chairman borom gwnang Bidhan Debbarma, tei phai manjak phaikha chini TTAADC haphangni Pekwarjala Jonmojoynagar no aroni kwplai wngwi tabuk TTAADC ni MDC wngjak chini borom gwnang Ganesh Debbarma. Tei phai manjak phaikha Tipra Mothani State Secretary borom gwnang Khatun Debbarma. Tei Tipra Mothani State Secretary borom gwnang Biswajit Koloi, ani dara no agini simi TSF rok khaiwi belai no kwbangma bumung khaijak, tei kwbangma choba khai phaijak Sindhu Konya Jamatia, tei phai manjak phaikha chini Tipra Mothani Central Observer, bo bo haino nongni o amchaini no agini simi choba khai phaijak TSF tei student life ni simi chini borom gwnang ani mama no kwlaio, borom gwnang Manob Debbarma. Tei norok jotono nukha na ani gana o chini Takarjala sub zonal ni chairman, bo bo haino tabuk kwbangma Tipra Motha bo fight khaiwi tabuk case rok kwlaijak phano Tipra Motha chini borok rokni bagwi choba khai tongo. Borom gwnang Apon Debbarma, tei phai manjak phaijak chini block ni president TWF borom gwnang Sobita Debbarma, tei chini borom gwnang nongni amchaini habo haino borom gwnang Moni Kumar Debbarma, tei oro phai manjak phaijak. Bubagra o hani borok rokno mwthangna hwnwi choba swmai tangwi ongkhorma bagwi tinini dino o Tipra Motha achaina nangkha. Hai hwnwi Bubagra bini thansani khorangno thansani khorang khaiwi jotono thansa wngbaidi, Tiprasarok chini borok thansa wngbaidi hwnwi thansani choba ongkhorlaiwi chwng lai thangnai chini chongbari, ADC chongbari jotono thansa wngwi kaisa kaisa chini yasi bari bai chwng chini MDC EM manlaikha. Ang sana muchungma khe hai se. Ani speech ba brum brum nang o kok sao. Tipra Motha kuno rajniti ni background ya hwnwi sao. Abono ang sana muchungo. Ei Tipra Motha omo kuno mo rajniti ni background ya. Mo wngkha chini o hani borok rokno chini manthai soktai chini je tongmani agini hai soktai chini je tongmani agini hai khe kaisa kiphil rwnani bai se tini dino Tipra Motha ma achaio. Kwbangma lai thanai dirgo 72 bosoro chwng kwbangma party khailaikha, kwbangma rajniti khailaikha. Phiyaba jotono vote ni sai swkang khe chirikhogwi phailaio. Kwbangma demand, kwbangma ideology no tubuwi. Phiyaba jephuru khomota phaiphuru achugwi thangphuru khe jotono chwng siringwi thanglaio. Chini sanmung rokno chwng pogwi thanglaio. Chini manthai rokno chwng pogwi thanglaio. Chwng aboni bagwino tinini dino chini bubagra bo swmai tangwi ongkhorkha. Sei o hani borok rokno nini 19 dopha o hani borok no mwthangna hwnwi bo tabuk chobao swmai tangwi ongkhorjak. O chobao chwng jotono bubagrano logi rwnai no ble? Bahai chwng logi rwbaina da? Sabo sabo logi rwnai ya kisala? Hambai, chwng jotono logi rwnai. Tei bubagra sao, chini paithakni choba wngkha Greater Tipraland. Greater Tipraland, Tipra hani teibo kotor kuk ha swnamnani. Bui baksa baksa sao, sei Tipra Mothano Greater Tipraland ni ideology slogan tuwi tabuk kaisa political organization khaina nai hwno. Phiyaba norok joto nugwi tongna, chini hani bubagra, 186 number raja, chini Maharaja Sri Sri Pradyut Bikram Kishore Manikya Bahadur, bo tamsa, o hani bagwi ang kuno dino, o chini borokni bagwi ang kuno dino phano ang compromise khaiglak hwnwi. Aboni bagwi bubagra sao chwngno, ang norokno mungsa rimaya, ang norokno mungsa rimaya. Tumungno norok thansa wngkha khe, o hano ang norokno phiyogwi rwnai hinwi sao. Aboni bagwi chwng thansani dorkar, chwng thansanani dorkar. Kwbangma ang oro kebo political organization ni ang bumung khui sana muchungliya. Baksa buksu political organization sao. Borok bo thansa wnglaikha bo. Jephuru Boromora o Tipraland ni demand sanlai phuru borok bo thansa wnglaikha. Debbarma, Jamatia, Koloi, Riyang. Ao, chwng norokno thansa wngo hwnya. Norok thansa wngkha. Phiya a thansa wngmani bwswk jora tei halok bowi tongkha, abo se kok kha hai se. Thansa se joto wnglaikha. A thansa wngmani halok chwng bwswk jora tei bolaikha. 3.5 bosor no chwng sijak hai se. Thansani halok bwswk jora tei bolaikha. Aboni bagwi tumungno chwng thansa khe tongwi mankha hwnkhe chwng nokha hai se. Thansa se joto wnglaikha. A thansa wngmani halok chwng bwswk jora tei bolaikha. 3.5 bosor no chwng sijak hai se. Thansani halok bwswk jora tei bolaikha. Aboni bagwi tumungno chwng thansa khe tongwi mankha hwnkhe chwng nongni bwskango, bubagrani bwskango, chwng joto chini borokni bwskango chwng kha torwi saimano. 2023 o Tipra Motha sara kuno dino phano sorkar gothon khai manglak. Abo norok saimani nangnai, chwng jotono saimani nangnai. Sei Tiprasa rok tabuk thansa wngwi bachai phaijak. Aboni bagwi chini naharmung, chini naikholmung, Greater Tipraland tei thansani chobao, o chobao ang koinai joto chini tini oro phai manjak phainai chini okra tei okrajwk songno. Phainai chobao chwng bubagrano thwiyasak jora chwng logi ri ma tongnai. Hai khe chini i hao chwng komorte komorte komorwi thangsinai. Aboni bagwino o komorya sai swkang chwng kha sina nangnai. Tamni hwnba chini yakung tolani ha tabuk kwmana nai tongkha. O kwmana nai tongma jorao chini hani bubagra phaiwi chini yakungni hano taisa chwngno thepai rwna phaikha. Aboni bagwino gonotontro, democracy o chwng jotono saimano, for the people, of the people, by the people. Mane bororokni dorkar hai se. Bororokni bisingtwi, bororokni twiwi, tai bororokni nangmani bai. Abono hwno gonotontro bo. Borok je phan bai tongo, majority tongo, abo se kok sao. Tomungno chwng tini oro thansa, thansa hinwi sawi thangwi, nogo thangwi thansani marino pogwi thangale, chwng tini oro meeting khaimani mungsa lab tonglaigwlak. Aboni bagwino chwng bwkhao tinini simi swmai tangwi ongkhorna nangnai. Tinini simi ani ha tei ani dopha, ani thinang mwthangjaknang sitwng, bubagrani bisingtwi mwthangjaknang sitwng. Aboni bagwino tini o school, o Gobind school o phaiwi swmai tangwi ma thanai chwng jotono. Chini borok rok chwng kwbangma lai thanai, chwng kotoi wngwi phaikha, tabuk chwng kotor wngsinai. Aboni bagwino chwng tabuk kaisa tei kaisano chwng ma salainai, ma phwrwnglainai, tei chwng ma sirlainai. Chini laibuma chwng bo jaga kwmakha. Chini laibuma kwmaya twi khe narwknwi chwng jotono pal khe chwng yago mochomwi narwkna bagwi norok jotono choba ongkhorna bagwi tiyar tongdi hai se. Aboni bagwi tei bisi kok saliya, aboni bagwi je oro swng sitwng, haino hai Bubagra ayuk lokthwng, Tipra Motha ayuk lokthwng, TWF ayuk lokthwng, YTF ayuk lokthwng.